Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini saya akan membuka paket nih yang saya beli kemarin. Oke, kita buka aja guys. Apa isinya nih? Ini paket klakson. Itu paket cat hujan. Bungkusnya lumayan gede. Ntar audionya dimatiin. Itu ada kardus, bukain kardusnya ya. Bukain kardusnya. Bukain kardusnya ya. Sangat rumit pembukaannya. Wah, gede banget. Adik, Ya. sini. Ah, Mau nggak? Oh, ada sekring nih, sekring mobil nih. apa itu? Jadi sekalian kemarin kasih toko. Sekring itu. Ayo mana? Iya, Klakson. Buat mobil apa? Klakson satu set. Ya, bagus. Wow, enak banget yang aku Ayo buka dulu. Ini yang warna-warna buat apa ini? Ini buat apa ya? Buat sekring mobil. Wah, Nah, ini guys ini buat apa klaksonnya. ini? Klakson Ayo merk guys, ini ada Flosser. apa itu? Coba yang ini buka. Suara Khas Bmw Apa ini ya? Eropa. Ada yang biru, Ini dapat ada satu yang set hijau, ada kabel, yang kuning, ada relay, yang dan merah. lain-lain. Wih, apa itu? Ini warna. Oke, kita buka aja nih. Ini warna-warna gitu. Enak banget. Ini bau. Maaf nih Ini gangguin membakar. si bocil nih. Flosser. Merk Flosser. Bacanya apa? Apa? Big dan low tone. Dan kesenggol. Itu impor. Jadinya pol. Ini ada